Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa semua dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Saya hadir kembali di hadapan Anda seperti biasa, akan berbagi sedikit wawasan baru bagi Anda semua dan masih tetap di seputar dunia kesehatan herbal. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih bagi Anda semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, para pemirsa semua, kali ini saya akan berbagi tips tentang bagaimana cara agar bisa keluar berkali-kali lendirnya. Baik itu lendir batuk maupun lendir akibat flu yang tersangkut di tenggorokan. Cara ini bisa digunakan bagi seorang wanita dan pria yang sudah dewasa. Bahan yang kita gunakan hanyalah dua bahan saja. Yang pertama ialah kencur dan yang kedua, yang kedua adalah madu murni. Kebetulan saya menggunakan merek madu Nusa yang saya yakini ini adalah madu murni. Bagaimana cara penggunaan kedua bahan ini untuk mengeluarkan lendir hingga berkali-kali? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum lanjut, bagi Anda para pemirsa yang belum bergabung dengan channel kami, Anda bisa bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini. Kemudian aktifkan tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video terbaru dari kami. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu kedua bahannya, yaitu kencur dan madu murni. Kemudian Anda ambil satu ripang yang besarnya seperti ini ya, kencurnya. Kemudian Anda cuci bersih sampai benar-benar bersih. Setelah bersih, Anda parut hingga halus ya pemirsa. Setelah halus, Anda taruh ke sendok makan. Anda ambil menggunakan sendok makan, kemudian sendok tersebut Anda tuangkan madu. Nah, seperti ini ya para pemirsa, Anda tuangkan madu tersebut pada sendoknya. Kemudian setelah Anda menuangkan, Anda bisa langsung meminumnya seperti halnya Anda sedang meminum sirup. Minumlah satu kali saja jika tergolong masih ringan. Jika tergolong sudah agak berat, Anda bisa meminumnya 2 kali sehari. Insya Allah lendir-lendir yang sulit untuk keluar akan mencair dan bisa keluar hingga berkali-kali, dan lendir Anda yang diakibatkan batuk maupun flu akan segera bersih total. Baiklah pemirsa, itulah sedikit tips yang saya dapat sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.